Guys, gagamitin natin tong Cyberpunk. Magre-reverse mixed doubles tayo. Si Idol yung papapestoy natin sa rear court. Front court lang tayo, buong game. Kasi nga, 5U to guys, magaan. So perfect na perfect para sa mga front court player. Papakita ko sa inyo. Kaya ko kaya. Hindi ako magle-left right ah. Ay! Sorry. Sorry. Yan ka lang. Ay! Ba't Out. tumaharap ka? Uy, di ko kaya mag-serve. Mix kami. Pagod na ako agad. Oh. 5-2. Ayo. Goal. Out. Oy! Hindi ko nga ma-service ng maayos. Masyado ko namang nandito. Ako kuha ng lobo. Nice. 6-4. Go. Ano dito? Kaduga. Sa'yo. Ay, shit. Goal. Ipo. Uy. Uy, shit. Sa'yo. Oy! Nice. Ay! Baka. Ay, sorry. Tama ka. This one. Good. Sa'yo. Ayo. Dali. Ayo. Ayo. Ay! Ah! Goal. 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 Ay! Oy! Goal. Goal. Ay! Thank you. Thank you, boss. Nanalo Grabe. kami. Thank you. Pagod ka dun, grabe. One game kami front court player. Ano sabi mo, rear court? I'm the winner. Ako nagbuhat.